Raymond Ricardo Giao, Teresita Renato Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, Eleonora David, Jam Lebria, Giao family, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Adi and Otis Riley Laksa, Irineo Canlas, Consolacion David, Orlando and Julie David, Jillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, Renzo Canlas, John and Joan Ritis, Adolfo Garcia, para king birthday da ri Fe Mendoza, Jason Cunanan, Jean Giao, Mervin Manlapas, para king payapang pamaglakbe da ri Jolo and Erica Canlas, para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Clear Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Odarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Vivian and Julieta Lapira, Abner Eugene Gozum, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima, Dolly and BJ Manlutak, Chi and Jay Carrion, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Christian and Jezeline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Nova, Nisha, Neil and Nicole Ocampo, Ruth and Leo Chris, Ian David, Aaron Jezreel Arceo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Angel Danan, Roy Reyes, Grace Canlas, Baby Enzo, para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Zevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Jose Castro, Josephine Calma, Leonardo Kayanan, Corazon Bisda, Florencia Oligario, Akiko and Teresia Tsukamoto, Eleuterio Ocampo, Leonila Macapagal, Paulita Gulapa, Armando Dunca, Gabriel Ragonesi, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Esting Estrella, Francis Garcia, Edward Manlutak, Michael Benedict Parico, Columbina Hinco, Jenely Gatbonton, Karen Bautista, Elena Lacson, Deo Dionisio, Eliza Romero, Adolfo Garcia. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Catalina, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Erico, Rodrigo, Lucina, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose Piping Bituin, Prenser, Reggie, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harvin, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Epifanio, Anacleta, Narciso Senior, Iluminada, Luding, Karing, Aden, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Rogelio, Jose at Benjamina, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Jesus, Felix Senior and Junior, Jose, Ponciano, Corazon, Teresita, Josefa, Roman, Ramona, Gonzalo, Henry, Teofila, Marlen, Teresa, Felix, Dominador, Anita, Domingo, Lucina, Ricardo, Marcelo, Francisca, Francisca Castro, Francisca Layug, Luring, Marta, Narciso, Mariano, Marciano, Taneng, Mario, Carlo, Magno, Tuding, Celedonio, Maria, Santiago, Magdalena, Bening, Nida, Antonio, Eduardo, Jose, Maria, Catalina, Ulpiano, Joner, Jose, Adrian, Jesus, Emerenciana, Virginia, Esperanza, Romeo Senior, Teresita, Juana, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Numeriana, Tenedoro, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, kaniti pung aldong iti, pagmasusyan taya ing mumunang aldo ning kekatamung triduo king kapigaganakan kang San Juan Maria Vianney, ing patulunan da ring pari at ding kura paroko. Kaniti mu rin pung aldo, pagmasusyan taya ing kapigaganakan nang San Alfonso Maria ning Liguori, metung a obispo at doktor ning Santa Iglesia. Kaniti pung banal a misa, iyabe yu ke pu karing kekayung panalangin, ikaming kekong pari, ding pastul na ning Santa Iglesia, ban manatili kaming tapat king kekaming kayausan. Banal a pari, matapang at biasang propeta, at mamu at mababalub a pastul. Ban karapat-dapat tamung magmasusi karing banal a misteryo, misan pa aduan tamu ing kapatawaran at pakalulu ning Ginu. Ginu, ikang memili kang San Alfonso ban maging obispo at pantas ning kekang Santa Iglesia, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ikang tikyan a bakas San Alfonso king alang pagal at mitmung kapibabatan a pamanaral karing pakakalulu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang mibili karing amanung maglapo king kabiasnan karing labi nang San Alfonso, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, pasulungan meng alang likat ing kekang banal a balayan kapamilatan ding bie ring kekang banal. Ipagkalub mu sana kekami ing grasyang makatuki kang San Alfonso ning Liguori, king keyang malugud a kapagmalasakitan para king kaligtasan ning tau, at kapamilatan niti akua ming makapakirake king kayablasan karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. King banua mu ring ita, king kalima nang bulan, ning kapat a banua nang pamagaring Sedekias, ing propeta a ibat king balen ning Gibeon, i Hananias, anak nang Azur, migsalita ya kanaku king templo, king durungutan da ring pari at ding tau, sinabi na kanaku, king ing Ginung mayupaya, ing Dios ning Israel, sinabi na, wekasan ku na ing upaya ning ari ning Babilonia, kilub ning aduang banua, ibalik ku la keting lugal a iti ring sablang kasangkapan ning templo a kinua na at delang Nebukadenesar king Babilonia. Ibalik ke naman ning ari ning Juda, a Jehoiakin, anak nang Jehoiakim, kambe ra ding sablang mebihag a midala king Babilonia. Wa, paklien ku na ing upaya ning ari ning Babilonia. Aku ing Ginu, ya ing magsalita. Kanita king durungutan da ring pari at ding sablang taung pakatalakad kilub ning templo, sinabi ku kang Hananias, masanting, sana daptan na ning Ginu iti, tune pin sanang gawan nang tutu ing keyang ula, at ibalik ibat king Babilonia ring sablang kasangkapan ning templo, at ding sablang tau a midalang bihag. Dapot mekiramdam ka king kanakung sabian at karing tau. Ding propeta migsalita king milabas a panaun, bayu ku dinatang, at ika antimurin, inula ra king ing gera, danup at salut, datang karing dakal a bansa, at karing mayupayang kayarian. Dapot ing propetang ula na ing kapayapan, malyari ya mung makilalang tune propetang tubud na ning Ginu, nung ing ula na maging tutu. Kanita leko neng Hananias ing paud a atyu king batal na. Pikli ne at pemirasung malati at ngana king durungutan da ring sablang tau, sinabi ning Ginu, king makanyan neng paklian ing paud a binili ning ari Nebukadenesar karing batal da ring sablang bansa, at daptan na iti kilub ning aduang banua. Kanita, meko na ku. Mapilan mung panaun kaybat na nita, sinabi na kanaku ning Ginu, king puntalan ke i Hananias, at sabian ku keya, sinabi ning Ginu, king malyari meng apakli ing paud a dutung, dapot palitan ne iti king paud a bakal. Ing Ginung mayupaya ning Dios ning Israel, sinabi na king mibili yang paud a bakal kareting sablang bansa at king suyuan de, i Aring Nebukadenesar ning Babilonia. Asabi na naman ning Ginu, king pasuyuan na la kang Nebukadenesar pati na ring mangalyap a animal. Sinabi ku kanita iti kang Hananias at ngakung tinuglung, Hananias, makiramdam ka, e na ka tinubud ning Ginu, at pepanwalan mu la reting tau king katutuan. Inya itabi na ka mismu ning Ginu. Bayu ya mapupus iting banua, mate ka uling inudyukan mu la ring tau ban magrebelde la laban king Ginu. At mete ya i Hananias king banua mu ring ita, king kapitung banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Ulitan taya pu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Ing malili ku e mu sa paintulutan king mitmung kalam, kaku turu mong kekang kautusan, saupan mu kung manyabi king katutuan, king kapilan pa man, uling manalig ku karing kekang kayatulan. Pakibat pu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Detang makitakut at gagalang keka, lumapit la kanaku. Lumapit la ring sablang makibalu karing kautusan mu. Sana ganap ku lang atuparan ding kekang kautusan, ba kung e mipakarine, nune kamtan ku ing tagumpe. Pakibat pu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Abatan da ku ring taung marawak, ba ra kung paten, dapot ding kekang kautusan, kaku lang pibule-bulayan. E ku la kelingwan ding kekang tuntunan, uling ika mismu ing kakung talaturu. Pakibat pu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Aleluya, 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 Alelu, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang dimdam nang Jesus iting balita dikil king kamatayan nang Juan Bautista, sinake yang bangka at meko ya ketang lugal a ita. Minta ya king metung a tahimik a lugal, a nung nu ya makapagdili-dili. Dapot abalitan da ring tau iti at ibat karing miyayaliwang balen, linakad lang tinuki keya. Inyang kuldas ya king bangka i Jesus, ikit na la ring tutung dakal a tau, melunus ya karela at pepakayapan na la ring masakit. Inyang mabibengi na, lepitan de ring keyang alagad, ngara keya, "Mikekelangan ing lugal a iti, at mabibengi na. Palakwan yu na la ring tau balang munta karing lapit-lapit a baryu, ban makasali lang apangan da." "E kailangan ing mako la," nganang mekibat Jesus, "ikayu mismu, dinan yu lang apangan da." Dapot ngarang sinabi keya, "Lima la mung tinape at aduang asan ding darala mi. Idala yu la keni," nganang Jesus. Pepaluklukan na la king dikut ding tau. Kinua na la ring limang tinape at aduang asan. Tinalanga ya banua at pepasalamat ya king Dios. Pemirasu na la ring tinape at inutus na karing alagad king pamie da la karing tau. Mengan la ngan ding sabla at kinabsi la. Tinipun da la ring alagad ding mengatagan at mekatipun lang 12 kaing karing pira-pirasung tinape, at ing 5,000 karing lalaking mengan, bukud pa karing babai ampon karing anak. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nanu mu ing sangkan nung bakit ka mangadi king pisamban? Nanu mu ing pisamban, bakit lulub ka pisamban? Nanu mu ing pisamban, nanu mu ing sangkan nung bakit bayu ka matudtud, mangadi ka't manyikloran? Nanu mu ing sangkan? King malagwang sabi, mas malagwang kutang, nanu ing panalangin mu? Tita Judy, nanu pung panalangin yu? Manyad asawa? Nanu? Nanu mu ing panalangin mu? Nanu mu ing panalangin mu? Ika, kutnan me ing sarili mu, nanu ing panalangin mu? Makananu tamu ba manalangin? Madalas, ing lawe tamu king panalangin, atin kang aduan king Dios. Atin kung buring aduan, anya lulub ku pisamban. Atin kung buring akwa, anya mangadi ku. Ala namang marok king manyawad king Apung Ginu. Pero ngening aldo ngeni, ot e tamu tuklasan. Siguru misan gagawan mu rin ini. Ing panalangin, e mu panye pamanyawad. Nune ing panalangin, akukutang mu king Dios, nanu naman ing kekang abie. Kitnan ta ne ba ing Dios? Ginu, nanu pung adaun ku? Nanu pung adaun ku? King kekatamu pung ebanghelyung dimdam ngening aldo ngeni, anyang mabibengi na ding alagad, lepitan de i Jesus at ngara kaya, "Ginu, malaut-laut ing lugal a ini, mikekelangan ing lugal a ini, at mabibengi na. Palakwan yu pu reng tau, ban munta la karing lapit-lapit a baryu, ban sali lang apangan da." Munta la pu, papuntalan ta la pu karing lapit-lapit a baryu, ban makasali lang pamangan da king sarili ra. They're very pragmatic, very realistic. Praktikal la mung misip ding apostol, ding alagad nang Jesus. Wa pin naman, pilan la pu kasi katau? 5,000, e la pa kayabe ring anak. at babai, ketang 5,000. Ala lang ipakan ding apostol. Isip da ala lang ipakan. They're very realistic and very pragmatic. They cannot provide food for this vast crowd. Iniisip nila na wala silang mapapakain. But Jesus interrupted. Selangsangan nang Ginu ing pamikelangan da ring apostol. He interrupted their very human way of thinking. Isip da, tutu naman, e do apapakan deng 5,000 katau. But Jesus interrupted their very human way of thinking and instead directed them to something divine. Sabi nang Jesus, "E kailangan ing makola," nganang Jesus. "E kailangan ing makola. Ikayu mismu, pakanan yu la. Ikayu mismu, dinan yu lang apangan da," nganang Jesus. It's as if Jesus was telling them, "E mu susumpa ing dalumdum, manyindi kang kandila. E mu susumpa ing dalumdum, manyindi kang kandila. Don't complain, seek what you can do." E ka magreklamu, pantunan mu nanung pwede mung gawan. And the interruption of Jesus, anyang selangsangan nong Jesus, karin la minamin ding alagad. Nanung inamin da? "Atin ke pung limang tinape at aduang asan. Atin ke pung limang tinape at aduang asan." Minamin la ring alagad, e naman pala ala, atin lang limang tinape at aduang asan. Ngana waring mekibat Jesus, "O, atin naman pala. Bakit e yu kagad sinabi kanaku? Kagad ko kasing mimisip a kulang ing atin kayu, anya sabian yu ala ku." Maralas pu makanyan tamu, potang ating manyawad, ala, agyang atin tamung ditak mu man. Akakalingwan da kasi ring apostol, akakalingwan da ring alagad, tatandanan da mu nanung atin la. E da tatandanan ninu ila at ninung atin la. Tatandanan da mu, lalawan da mu nanung atin la. E da atatandanan ninu ila at ninung atin la. Ngana waring Jesus, "Kelingwan yu, kayabe yu ku. Kelingwan yu, kayabe yu ku." E da kailangan lumaut, e yu kailangan lumaut, kayabe yu ku. And the same is true with you and me. Tutu ini keka at kanaku. In the end, what matters is not nung atin kang limang tinape o aduang asan. Ing maging maulaga, ali nung nanung atin ka, nune ninu ika at ninu ing atin ka. Only Jesus. Always Jesus. So whatever you have, nanu man ing atin ka, it is thankfulness. Istu mung biasa kang pasalamat at kalupa nang Jesus, tinalanga ya babo. At anyang tinalanga ya babo, mipakabsan la ngan deng 5,000 katau. Ini ing kekatamung tandanan. Istung kayabe me i Jesus, nanu mang ditak ka, o maski pa ala ka, sapat na ngan ini, ban ipakit na ing ligaya at kapangyarihan na. Tandanan tamu, tandanan tamu ini. Ing taung mapasalamat, mayan man o mabayat, agyu nang magpasalamat. Ing taung mapasalamat, mayan man o mabayat, agyu nang pasalamat. Pero ing taung mareklamo, agyang dala me pa king paraiso, magreklamu't magreklamu ya. Agyang king paraiso, magreklamu't magreklamu ya. Ing pamiliwa da mu reni, ing taung mapasalamat, agyu nang talanga babo, uling ibat ngan king Dios. At uling kikilalanan nang ibat ngan king Dios, balu nang e magisan ing grasya na ning Dios. Nganang San Alfonso ning Liguori, apagmasusyan tamu ing kayang kafiestan ngening aldo. Ing milabas, e na keka yan. Ing daratang, ala king upaya mu yan. Ing atyu king kekang arapan, ing kasalukuyan, ban makagawa kang kayapan. Ing milabas, ala na keka yan. Ing daratang, ala king upaya mu yan. Nanung atin ka? Ing kasalukuyan, at keni ka pwedeng gawang kayapan. E ta masyadung pagkalungkutan ing milabas, deng kekatamung kakulangan at kasalanan, ipagkatiwala ta la king kayang kapatawaran. E ta masyadung maligaga, paibalisa king daratang, ipagkatiwala tamu ngan king ganakan na ning Dios. Ing nanung atin tamu ngeni, ing kasalukuyan. Nanung Ingles na ning kasalukuyan? Present, nga tamu. Why? Because the present is a gift. That is why it is called present. Regalu ya ing kasalukuyan. Mabibie ta sana king kasalukuyan. E ta pagkalungkutan masyadu ing milabas. E ta paibalisa king daratang. Tumula tamu nung nanung atin tamu ngeni. Ditak man, dakal, ala man, sapat ngan ini para king Dios, ban ipakit na ing ganakan na kekatamu. Just a simple favor, aduan ku pu kekayu. Atin pa pung mapilan a oras ing aldo ngeni. E yu pu paburen sanang milabas ing mapilan a oras a reni anggang bayu ko matudtud. E yu kitang king sarili yu at king Dios nanung abie yu para kareng aliwang tau. Siguru atyu king bulsa yu ing pwede yung ibie. Siguru atyu king pusu yu. O siguru atyu kareng labi yu. Ikayung makibalu nanung pwede yung abie. At sana potang akilala yu nanu ita, e ko maging maimut ibie at idaun iti para king ikanono, ikapaldan da ring taung mangailangan. Amen. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ding malda. Manalangin ta king Dios. Manalangin tamu king Dios, ban kapamilatan ning panalangin nang San Alfonso ning Liguori at San Juan Maria Vianney, maging tapat tamu king kekatamung kayausan anting Kristiano, maging mapamakalulu at mapanyaup, lalung-lalu na karing mangailangan. Ing kekatamung ipakibat, Ginu, idake mu kami king kekang kabiasnan. Ginu, idake mu kami king kekang kabiasnan. Para karing anggang pamuntuk ning gubyernu, ibate re sana ing karelang pamangawang batas at desisyun king kabiasnan ning Dios, ing bukud mung kabiasnan a makayatad tune hustisya, pamipante-pante, at kapayapan, busal ding tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, idake mu kami king kekang kabiasnan. Para karing sablang daralan kasakitan, miyabie sana karela ing dibinung kabiasnan, makatuklas king selikut nang pibandian ning Dios king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, idake mu kami king kekang kabiasnan. Para kekata ngan, abalu at akamtan ta sana ing kabiasnan ning Dios, kapamilatan ning pamagsane karing kayapan Kristiano a minubug kang San Alfonso, ban sunlag ya anting metung dakilang santo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, idake mu kami king kekang kabiasnan. King katahimikan da ring kekatang pusu, aduan tamu king Dios ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, itubud me ing kabubugtungan mung Anak king yatu, ban ipakit ne kekami ing dalan papunta king dibinung kabiasnan. Kabiasnan, ban ali mu akilala mi nanung pwede ming tipunan, nune kabiasnan ban akit mi nanung pwede ming idake anting kasaupan karing mangailangan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. tinape, a bunga ning gabun at pipagalan ning tau, karatyan tamu gawang tinape. Ipuri ka Ginung Dios ning yatu at uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak-alak ibat karing ubus at pipagalan ning tau para kekami. Ipuri ing Dios. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanakut kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, palablaban mu ring pusu mi king espiritu ning kekang lugud, kabang yayampang mi la reting ain kaniting kafiesta nang San Alfonso ning Liguori, a mitagulaling king bie na keka king Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Alfonso, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banua't yatu mitmu ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo mebie ya, Kristo datang ya king kawakasan ning panaun. King kawakasan ning panaun, datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Among Raul ing kekaming kura paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Corazon, i Benjamin, i Fidel, Alfredo, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding sablang santo, lalung-lalu na i San Alfonso at San Juan Maria Vianney, a tinupad king malmung kaburian, king kekabaning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus tamu ngeni king Ibpa tamu atsu banua, king panalangin a tiru ning Ginu tamung Jesucristo. Kami atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at mikabius karing sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. King masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing lupa ning kayapan at pakalulu ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu mikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, inubug me i San Alfonso anting metung a tapat a ministru, talapanaral ning Eukaristia. Ike sanang maniwala keka, tanggapan mi yang maralas, at ibie mi keka ing kapurian alang kupas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing taung mapasalamat, ditak man o dakal, agyu nang pasalamat. Ing taung mareklamu, agyang dala me paraiso, magreklamu't magreklamu ya. Parehu la tatanggapan, pero aliwa la gagawan. Ing taung mapasalamat, tatalanga ya banua, at potang kabalik na king lawe na king yatu, mas mayap ya ing yatu, uling mas mayap ne ing tau, agyu nang midake king nanu man ing atin ya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya, at pagkalub na ing sablang kapagnasan da ring kekayung pusu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.